Amaqela ezopolitiko, imibutho engenzi nzuzo kwakunye namalungu oluntu akwaNabuhle naseBeiland aqokelelene eGarrieja angena kwizitalato zale dolophu eyokunikezela uxwebhu lwezikhalazo kwinkundla kaMantyi kule ndawo. Aba bahlali bathi bafuna zifumane ubulungisa iintsapho zika-Ibarnathi noSinothando abadlwengulwaze babulawa kunye kwaphelileyo kwakunye nabantwana ekutyholwa ukuba badlwengulwe ngugqirha ongummi wangaphandle eGqeberha. Umhlali waseBeiland eGqeberha, uNomava Mdyogolo, uthi baphawule ukuba inkqubo yezobulungisa ayisebenzi ngokufanayo kumntu wonke. Unobangela uba umthetho usifele yimali, because thina asinayo imali yoba ngabana sikwazi ufuna amagqwetha amaphezulu. Yiloo nto bangela uba ngabana kube buhlungu kube nje kuthi. So siyabona into yoba ngabana masiziphakamele thina sizibele. Amaqela ezopolitiko iAZAPO kunye ne-UDM athi ukwanda kulwaphulo-mthetho kulo masipala kubonisa ukusilela kwabasemagunyeni. Apha eMetro uyafumanisa uba kunee-report ezi-disturbing zoba umasipala akayisebenzisi ibhajethi yakhe ye-safety and security kodwa kukwezi meko. So sithi masiqinise kakhulu le komiti yentsebenziswano phakathi komasipala, i-South African Police Services, yonke i-security cluster iphakame ime ngenyawo. Benjeya aba bantu yimibutho ethe yaphatha bona, if we can understand. So i-powers bazifumana kwimibutho because i-correction ipha phezulu kwaqala, uyabo. Kusekho le mibutho ipha phezulu iphethe aba bantu akho ndizotshintsha. Imibutho ejongene nokuxhasa amaxhoba odlwengulo ithi kufuneka kuthathwe amanyathelo angqingqo ukulwa olu hlobo lolwaphulo-mthetho. Thina esinqwenelayo si-organization nabahlali ngoku as a whole sinqwenela uba makubuyiswe isigwebo sentambo because ke ujustice uyazifeyila, really uyazifeyila kakhulu. Umququzeleli womncelele nokwalitsha-ntliziyo uThamsanqa Nkevu uthemva kokudlulisa oluxwebhu baza kuqhubeka nokubonisana noluntu ngamanyathelo alandelayo. Sizawuphinda sihlale phantsi sibonisane ukuba indlela ebheka phambili ithini, kodwa ke siyayazi ukuba ngaba aphi yakhona iyandawoni. Kukho izinto ezisixhalabisayo namhlanje ezimane zivela ebesizoyikisela kakade, ngoba ngoku into besiyoyika into yokuba ngaba le case ingahambeli indawo okanye iphele ingaqhubekeki, ngoba kaloku ukuba kwenzeka loo nto leyo siza ngabanga nabantu ke abahlala namaxhoba nabahlala kwindawo apho umthetho ungathathelwa ntweni nabenze bobubi bephumelela kwizenzo zabo zebubi. Uluntu lwaseNelson Mandela Bay lufuna tshintshwe umantyi nomtshutshiso ekuchophela ityala lommi wangaphandle otyholwa ngokudlwengula abantwana eBeiland. Ukanti lona ityala lokudlwengulwa kwakunye nokubulawa ka-Ibarnathi Peter kwakunye noSinothando Malinga lidluliselwe kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha. Eli tyala kulindeleke liqhube ngomhla we-15 kwinyanga ezayo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndingusisipho Mdiki, ndilapha eGqeberha.